we północnej Macedonii, Skopje, główne miasto tego państwa. No i powiem wam tak, je tu lepiej niż w Atenach. Ktoś rzeknie, że jo zgub. No ja, no ale taka jest moja opinia. Każdy co inkszego ma rod. Ateny całkiem nie ocenią mino zabytki, a są tam zabytki i tak dalej, no ale wszystko to co go dali, syf i tak dalej, narkomany, traktowanie ludzi i tak dalej, no i też to wszystko, jak to wyglądało, niefajne miasto 1 na 10. Ateny 1 na 10, tutaj 5, 6 na 10. Mamy różnorodność, mamy tutaj główny plac, mamy most Dynkmalów, w ogóle to jest miasto Dynkmalów. Aleksander Macedoński, Aleksander Wielki się na nos filuje, ja? Mamy stary turecki most, mamy Czarszija, stare tureckie miasto, mamy meczety, mamy różnorodność, mamy cerkiew, jeszcze potem dalej będzie cerkiew, mamy stare budynki, takie klasycystyczne. No i mamy rozmaitą kulturę, prawie 40% muslimów tutaj mamy, reszta głównie prawosławnych, ja? 60%. Ja, przyjedźcie do Skopje, je bliżej, je taniej, je czyściej, nie ma narkomanów, no jacyś tam nas ich są, no ale ja nie widział. Je rozmaitą kultura, je piękniej, naprawdę. Ateny są przereklamowane. Czemu tak porównano? Bo nie byliśmy niedawno i Ateny wszyscy go dali. Ostatnio byliśmy w Tesalonikach. Tu też je lepiej, tu też mi się bardziej podoba. Niedoceniane miasto, Skopje. W to mo po drodze, to niech wpadnie. Matka Teresa z Kalkuty go dali my w Tiranie, w Albanii, no bo ona była Albanką. Albańcy we większości są muslimami, ona była katoliczką, też są go dali. No i tutaj mamy dom pamięci Matki Teresy z Kalkuty, no ale ona pochodziła ze Skopje, była Albanką, no ale chowała się w Macedonii. Tutaj żyje moc Albańców.